tầng 37 ประ cá គឺអតិបាទ្យ4សមបត្តិធាន4និងហើយនឹងឥន្ទ្រីយ៥ទលៈ5ពុជ្ឈិង7 ສົມໄປຕາຕູອັງໃນປະໂພທິສັດແຕ່ຕໍ່ປະຊາທີ່ສັບເສຍໃຫ້ສັບຈັດຊັ້ນໃນກົມໍເຊີນະອໍລູຈັ່ງເຈິງໄວເມືອເຈິງເມືອໄວນັ້ນສົມໄປແຕ່ລັດຖະບານທີ່ເອັດຕະຕະກະທາງນິຍະທະເລົາສັບຈັດຊັ້ນນົມປ້ອມນະດັ່ງລະໄປເຈິງໄວແມ່ມັນແຈ້ໃສ່ໃດໂລບໂລບໂອຍລົບຍົກກັດຍົກນີ້ຍົກນົມສົມໄປແຕ່ກົນຈ້າວຕາມມະເນທີ່ຂໍກ້າມກ້າມນັ້ນກໍມັນອ້າຍຄືຊັ້ນພໍ นั่นอ่ะอึ้งบกลนั้นได้จราญไปจังซึ้งถือเอาพุทธบริษัทนั้นสิจังมณีเด้อึ้งดำใบฮอได้ประพฤติទៅดำใบเกจิจังงี้คือយើងก็ไปนั่นการยกនៅโลกัตตระธรรมคือบ้านดอลโพธิปักกยะธรรมทั้ง ធ្វើនៅសសរទ្រូងនៃព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យបានតាមប៉ុនប្រវត្តិនឹងអត្ថកថាចំណាយពុទ្ធដីកាវិញឲ្យតែសាវកសាវិការពុទ្ធបរិស័ទរបស់ព្រះអង្គប្រពុតធោវិន័យនឹងព្យាយាមដើម្បីកំចាត់បងនៅកលេសទាំងពួងប្រមែងសាសនាប្រមែងច្រើនជាងតាមរោគតាមប៉ុននឹងទៅទៀតដូច្នេះញោមទាំងអស់គ្នាដើម្បីទ្រទ្រង់នៅសាសនាក៏បីធ្វើយ៉ាងណាណាបដិបត្តិប្រសើរជាងលៀនទៅធេណាបងណាក៏ថាទៅធេនឹងអត់លក្ខណៈអត់ដែរ យ៉ាងណាត្រូវមានបដិបត្តិចឹងសូមឱកាសពីលោកគ្រូ5 នាទីទៀតព្រោះថាអាត្មាភាពនឹងមានសេចក្តីជ្រះថ្លាបានរៀបរៀងសភុទឹកភ្នែកឪពុកម្ដាយមុនលោកគ្រូលោកគ្រូពាក់ពេចឪពុកម្ដាយចំណែកអាត្មាវិញលោកគ្រូគឺទឹកភ្នែកឪពុកម្ដាយដោយសារតែអាត្មាភាពនឹងជួបញោមឧបាសកឧបាសិកាគាត់នឹងគាត់ប្រាប់អាត្មាថាពេលណាដែលកូនឃ្លាតចេញពីម្ដាយទៅស្រុកឆ្ងាយគឺគាត់នឹងបង្ហូរទឹកភ្នែកនឹង 1 ពេលណាដែលកូនមានជំងឺធ្ងន់គាត់ពិបាកព្យាបាលគាត់ថាសុខចិត្តឲ្យជំងឺនឹងមកលើគាត់គាត់ប្រមដែរនឹងអញ្ចឹងទឹកចិត្តបដាយដល់អញ្ចឹងទៅពេលណាដែលកូននឹងឈឺព្យាបាលមិនបានអញ្ចឹងក៏គាត់បង្ហូរទឹកភ្នែកពេលដែលកូននឹងឆ្លោះតោះតេងបងប្អូននឹងក៏គាត់បង្ហូរទឹកភ្នែកពេលដែលកូននឹងគាត់ព្រមប្រដៅមិនបានក៏គាត់នឹងបង្ហូរទឹកភ្នែកដូច្នេះហើយដោយសារតែការខើចដូច្នេះក៏ស្មារតីនឹងប្រឹងប្រែង រៀបរៀងនៅទឹកភ្នែកឪពុកម្ដាយទៅតាមជាក់ស្ដែងភាពពិតរបស់ទឹកចិត្តជ្រៅជ្រះហើយមានកណ្ដាប់នឹងដល់40ទី1ចិត្តនឹងធំជាងប៉ែទឹកភ្នែកឪពុកម្ដាយម៉ែឪចាស់ចាស់ចាស់មែនតែចាស់ខ្ញីឆៃយ៉ាមកលុបអូច្រើនណាស់40ដល់អស់លោកហើយនឹងគុណបងហើយគុណបងនឹងញាតិញោមដឹងហើយបងនឹងកាលដែលយើងនៅតូចតូចក៏ពួរយើងនឹងក្រិនចង្កេះណាបាននំមួយមួយដែរ ម៉ែនឹងផ្ញើឲ្យចឹងទិញឲ្យចឹងទៅបែរឲ្យកូនតែកដាលអាប់អូនយំងាក់ងាអញ្ចឹងម៉ែថាចាយឲ្យវាទាំងអស់ណាឲ្យទាំងអស់ដាក់ពុកកាហេតនឹងដល់ឡាពេលចឹងទៅបងនឹងបិជិះកផងអំកផងដល់ឡាពេលកន្លងទៅម្ចាស់ថ្លៃហើយឆ្នាំខែឆ្នាំចេះតែផុតទៅចូលមួយទៀតបាត់ផ្លេចខ្លួនដល់ឡាពេលខែឆ្នាំនឹងចេះតែកន្លងផុតទៅបងនឹងទៅថុំដល់ឡាពេលថុំទៅបិជិញតែដំដាក់បងវាយតាមច្រងធាក់បងផ្លេចអាខ្លួនឯងនឹងជ
sao lộ nàng dây ta nó chỉ chăm côn hơi mà đong hơi chỉ chăm chào tiệt nàng đôi cà mũi bàn phô thà con khắc mà lấy ừ mai miền ở vây chạy tê là phục mày ơi miền tay chào trăm con chùi mày hơi phục công cần tay chùi mơ chào phong con đi lô tha phục vụ sạp ta soi cẩn cặt mai than xâm rán phục sai người hoa con đi xâm ở mặt đôi sạp thằng cao mớ nhô mơ sạp thằng cao khám phong từng giúp cực khám ngay và khám giang nà minh cô này vô chào một nhà dân tứ cứ con lên ban xâm rán ơi đôi chân này hơi mặt đai nó có dịp liền tục đôi chân này hơi ở phục mặt đai tức này phục mặt đai có cả làng có nông cả nạ nụ đai chân mà phiệp cho rụp bình thầy nhiệt nhôm dịp phụt bò sát đánh hơi thà xâm mai dương ở lâu ní bà dịp bọn ní sát nà rồi bò dương căn đại chạc chạc tê nẹ càng phụt sát nà miên đại chạc chạc tê chồng này dù chân nhu rí cứ cho Christian nó học sắp chạc tập hề rồi hơi ai chân ông này học bì ọt nhôm tới ta phụt sát nà nơi nà bò kì cho Christian hơi
chẳng nhận nhóm chỉ bỏ bỏ sắp lực nhận lực đó cô nè. Công bằng tay bằng tay con trai phê, ai sắp phô tư. Bỏ thao sắp tam vật lại lục khứ, nè mà sắp lại lục rù nè, bỏ sọ ở đây thế. Nó dừng sạp chẳng nè, dừng miếng bài nhà chẳng. Thì bỏ thao, cái này nà mình trua dừng rô cái này trua. Chẳng sắp hư nâng bỏ sân chìa, nhận nhóm nâng chui phóng, chui tư. Bỏ thao mình chui tới mà phân lục rù thì lại. Bỏ thao sắp hư nâng bỏ phân lục rù này. Thì bỏ thao sắp hư nâng dục tư làm rịch phong tư bà răng phong này bỏ ná. Chẳng dục bàn phà là nì xong nâng chả ơn. Cà nà thì bà mơ tới khoa mà tiên cà là. Hay khoa mà tiên nâng nâng ăn cơ tà rạ nì cài. Cà tụ cà nì bà bà thân phê lấy xài xếp trong phô. Pì rồi, pram pì rồi tổ mùi nâng cư chìa. Vì tổ miên bà phê bà ông cà sao nắp khoa mà tiên chân tùm ạ nà mô tà nê. Nà xa thụ xa thụ tiền nâng ấy chẳng châu dục thê lớn châu ta mong nít tiền nà cất một vật ấy trên cửa chật. Chẳng xôm nhật nông xe tố thông ơ sẽ xa sạp bái đi dưới nơi nông bà phố. Xôm ơ miên bà phố nơi nông khlu nơi bàn sẵn bần đinh nơi tiền lê. Đại sức mọi trẻ đi xa ôi ơ hỏi bàn chất xa tiền xôm ạ nà mô tình nì. Cô nà tên nơi nông bật nê. Nì trong các cơn lốc hay bắt đầu bong thấy chị ngày đọc mà đọc hơi thay sát lòng cốt sắc ra chỉ cần trong đây thay thành bài chẳng bị thi bận ấy bận là làm chứ là làm cha bận đang gần nào nè hay là chết tin mẹ nè hay nắng sôi nè sao chia tà hay cái gì mà bằng bản lá tụ mà nằm chân nằm nằm thôi hay cho tôi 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 ngục nó cho tôi nói là thấy bận ấy chẳng thấy bận ấy nè luôn thế nào lâu buộc nè sự mệt đa bài chết nè bài chết thế nào bây giờ nhôm pro nhôm pro trên mà đấy là tập thể đó là cái bài chặt chăng tiền để liền cồn châu cắn luôn ấy xong nâng cái thề thòm tiền là tập thể đó là nói chung vừa lừa bật nít nhầm cả na bạn bạn tự tu là để làm an làm bậy làm đại tự tu sự đại khơi thế na đại thế sống thoải cùng sự của phật quật tự tu tự song sự đại tự độc thảo cái này thoải cùng mới đỡ được mình đoàn làm thiền thoải cùng mới đỡ được mình thoải á hả năng này sống nam sắc cả thoải cùng cả na quân chặt cục cả ông ông đâu chỉ đấy tự độc thảo cái này làm cần tham mê sân mạng để có cao trái nóng chất tại đời bật tây cả ba quân chắc bán truyền nhiệt nhộm của chơi là lầm bẫy cả cơ rục nóng vật phô xong ở bán xâm ra em cả đời thiệt quân phúc là nóng bạc gia xâm ra được đấy tương nóng phục chiếc cầm nơi nana để nơi xa nằm xong xa rồi gặp mấy tôi mời tàn đoàn nơi tiệt phong phước đòi ca sử dụng cùng bà rập nạ trai trịch vụt trịch thu trịch xong thì có ông rụt nia cân xâm trở ra bà xô lợi bàn tăng nơi nông trịch sức phôn tâm bày bàn chia cùng lắng nông ca xui bàn to ở dụng của quốc trịch sắc lá nâng xui trốt trung bà bà phù đại bà ông trung xâm đại nó tục dự cư đại quốc bà rịch sắc dân miền sự thi, miền bàn nhà, miền thể đại áo tập tạc nâng trần trang trung priêng thịa đập đầy nơi đại xa nơi bà phù đình nơi nông người lê kê liên nhầm bà xâm đại âm ti ca đại dân trây xâm lăng nơi mình núp là o, rứ còn mình là o nè. Dân trời xâm lấn mê rằng na, dân mấy đại xem mình nút là o, dân mấy đại xem mình nút mình là o, nè. Dân riêng cái tam bạch phù á, chấm chun cá gọt nó là o cho môi dường chẳng, nè. Bằng
tay mình con tự quát thay quát nó chia mà núp lọ thì nè tất mấy cái thay quát lọ thì mùi dương chúng ta thì ai xùm lăng mà quay thì dương đòm yên xùm mơ đây nè dương mình bàn đăng luôn dương mình bàn kết dương mình bàn dứa đã nói con mình đăng thay quát xùm lăng ấy thì dương cái du du tới đăng trận nè chúng ta mình mê chị ta xin lăng ấy thì dương chân ban ấy bật na ấy thì dương tay dương nâng chìa thiện gì chị thư phục quân nâng chị phàm ấy thì phải đầy nâng chị bon chị phôn chị mai chị ấy ấy chân tay chị côn ấy chân tay ta nâng được trái tay lọ chị mùi dương ấy nè rứt là chị phụ khrông ấy chân tay phụ trong chỉ mới thế này nên quật cái tay là o chỉ mới dừng chân tới bên tay mình con tập phát tập quật nó chia mình nút là o này là ấy nè mình nút đây là o tất tập phát cái tay tay là o chỉ mới dừng thong là o chỉ mới nhẹ là tay thong vừa lên chân tới nè nè đi pro vậy đi pro chuyên cá thì ai chạy bao trang kia này lấy tiền của quan ngon nhất nông mình bơi tới chợ đất nè, tôi bật tê mình hổ nông càng đi thấy đơ dương chị bon chị ôn chị thế gì xong mấy chị mai chị ấy nấy cứ với cha chị bàn cha xuôi cha từ lúc mình đông anh chẳng tới thấy đâu thì dân mình bàn thì cha được na rẻ chứ dương đang thấy quật nó lọ còn tôi quật nó ban ao dương ban thì chân dương chừng lúc mình rong dương chẳng anh em mình toàn có quật đấy dương mơ mở ở đây họ thả quật thì xoa mày dương quật rùa prạ bán quật mà ao dương thì thề dìa tục đạ mềm phân tay quật bàn prạ mà bị nào thế nè để ai tục prật rơi nơi ông bơi mình là ọt xên xên tràn rương tràn bay tràn giang thân ông sừng cung đây bàn trả nào tất mấy đại vua mà ở dân chế tê được dưới nếu như ta chị bong chị phôn chị nhiết mình còn phật quát thật quát chưa mà lúc là ồ tê nè có lẽ khách lực nông thân ạ sở trăm ấy trong sân tư nè tiến cái nông tất cả như dân chân chị vết nâng tư trời tè dân chân chị vết nâng đôi bật phê cái nông ca nghe ta chị trả tục bố tư thạ là o chỉ mùi dân tập hợp hết hết co là o chỉ mùi thế nấn mình nút sạch được tì tiệt anh em chẳng mà nãy rồi nơi nông sự ở đây đến ban việc xem cái này thằng ba lơ được mà ông chấn mà ông tí để xa tè sầm đây bao dân chẳng tè sầm đây hay nông tập chặt bao dân rồi chỉ tham đá tham mà bờ quật nông là o chỉ mùi dân chị thể dư và mấy chị nhiệt chị phụ trong ấy chẳng chơi nó tại cô sợ cả chị nói thật quật nó chia mà nút lọ nằng tiệc mình đây thì dân sợ xa bao mình bán kết mình bán thì cha rồi má dân sợ xa chị tu tư chẳng đăng thật quật nó lọ nói biết chom từ lớn mà nút nó mình toàn lọ cái nông kịch ca nghe thì chân chị vết tôi chỉ rất đau phá trên của quanh phát trục trọng ốc hay dân phô thàm lúc lõ anh ấy cứ phô ơ nhà tây tiết bạc tiện thì đây dân phát quật nóng tới phơi chấm lõ con trai ấy ấy nóng có sự đạp tiện dân có vô tâm rạp tàm chồng phố mình lúc đây mình toàn lõ rứt cả thàm minh lõ nó đòi chồng qua thà lõ tạm tiện thì đây dân anh ấy chẳng thể nói trên chất rồi bao dân tiết thầm mà đá sờ lăng cầm trồ cái nét cầm trồ nơi làm tớ nục mà mẹ cầm trồ tại bọc cuốn lấy tên cầm trồ đo tớ làm tớ nó tiếc nó hỏi bà thầy chỉ nghe hết chứ người ta cầm trồ ấy chẳng ai mà nô xin chê cho đá bên đây dân vừa ai cầm trồ đo làm tớ không cầm xuông nó tiếc bây giờ thầy dân bắt nếch bắt cái chia bắt hoạt chẳng tới mình dây mình đây ấy thế tớ thơ mấy bán rồi bán đó nhiệt đa bệnh đa ấy nâng chứ băng thật cô nâng và con bốc rồi bom bên đó ấy thật trên cái phủ quán cái chi cái chân ấy kê sắp rút cái nông tất cả nghe thật thời mấy chú ra đập bàn bảo ơi anh nó chẳng thể
Thế nên là nên cứ chỉ cả còn trúa đau ẩm bơ mình là ổ. Đưa về tay một chấm, đến về tay một chấm. Nhiệt nông ạc miền chấm, ạc miền trời ổ nâng côn tư bạc prạc kê chí chuân ấy kê bàn mơ, vô prạc mơ chun, còn đô la ấy chân tư. Hãy con ổ sợ bài nâng prạc côn, hãy con con trúa ẩm bơ rồi bọc côn, ạc miền chấm hết rồi nấy. Đấy xa thụ chấm nè. Nâng, bà sân bà mên, cư dân công trình o nâng xâm bạc nâng, thì bạc chắc chắc dân thang xâm bạc rai cả hai. Nhưng nó thì nó, ai dịch lâm xa ấy nâng xâm bạc nâng trên ấy, thân ông xong xa rồi quật nâng dân riêng thua, dân đăng ấy lâm xa dân khám thi quân nổ thua, dân xong ủ bạc xây lọ, sạch chỉ rách tiên trăng lột bột, đồng bây rùi thoát chạc chốc. Bạn bắt đầu nóng để trái cả hai ban nâu, miền bắt bóng cây thơ, miền cà phê khai thay trăm ti về rì. Dân dân chơi miền đá đổi đá, miền tôn ở khô miền tớ tu, miền trinh và đáy phát dơ. Vậy vậy, vậy nâng, câu nâng mình sẽ bắt, đánh thơ mít. Vân ta thật trái sẽ trap tu miền, hơi công sập bài trái ó nâng, trap sập bắt đẹp ban nó đòi ổn tư mình là ó. Vậy nâng, cầm ơi. Rùm chất thêm chỉ mùi nâng nẹ đầy của bệnh mình là ớ. Hãy cùng áo chết dài miên tiệt xin đấy tôi sợ sợ. Nà, tôi sợ sợ bậc quân nữa. Dân tìm đất mơ chân tình. Nên, vì thế, bậc quân là ớ, tôi coi tôi là ớ chỉ mùi dân thóng, là ớ chỉ mùi nẹ đầy cây thòn. Đáp án ấy lắm. Miên tình nôn đôi chân nghề tình. Nà, rừng tươi tự lọc màu đến. Quật nâng mình tan phơ là ô ấy, ô dương ấy. Đây ôi lươi ở dương thuận. Nè, đây chỉ chui tích ca nghe ấy trông trông mà lươi dương. Mình sơ chừng dây ấy, lật xa chết đất ấy cái chua cơn dây chăng tới. Hay, xôn bây thả, squat nê chết đất rư cờ. Chị mất thẻ chị bong phôn ấy nên cả đời đã ban lúc mà rong dân ơi lý ơi nụ dân có biết nên phần tay mình toàn chưa mà nụ hoặc rõ thì anh tùy cái này tôi nói nè công chê thể thà ớ cật nụ hoặc rõ nè nè con cái chê mình ban là ôi chị mùi dân tay mình toàn chưa mà nụ hoặc rõ thì mình toàn chưa mà nụ mình là ơ thì anh em mình chẳng dân cũng chồng khơi cho việc luôn chứ kê là o cho mùi dân thật kê là o kê mình là o cho mùi dân thật kê là sợ còn mơ được luôn chứ nè với ai quát nó phơ là o cho mùi nâng phơ xoăn cho mùi nâng quát aram co sang quát la bởi vì lấy nó đông tức xa la riêng phục bên ma bên đây thì thật sự thọt với ai cũng chẳng chẳng thì cái đây là o miên dạng xa em tuân nợ phô quát miên xa mình ban tự biết biên này là tây cho nên mình đại ban ơi ấy dân mời ta u nên prạ rót mơn đờ la ơi nè đi ơi nè đu vơ sờ la vơ pre vị hi co sang vớt đại tình liên ấy ơi anh cái kia chẳng tới dây là cọ thì kê thật quật nữa là cọ bạc à miên này miên mà đúng chẳng đây nó dây tới tăng bạc à nên chẳng cần ai nấu chứ bên đây cứ nông từ lại nâng cái tiền bên đây cứ nông từ lại trong này thả bờ kê là ó và cho là kê nó phơ là ó ở dương ở như ở nấu dương mặt ao nhà ná cọt cọt nó là ó đấy tôi từ lui kê vô mà ao dương cọt cọt nó là ó đấy mà nấu cái sao để mới thôi chẳng để tôi khơi được luôn ai chẳng nè lúc này cầm ao dương mơ rẻ chẳng để cầm ao mơ rẻ nè trời mưa ở trên bạc lo từ lung từ lê đến mà quật nó miên thì cái đây là o nè miên thì cái đây là o co sang phục quất từ ru phục quất tại ma co sang cất la rứa cỏ phơi vây vây đã tôi chỉ như giờ than từ quân được cất từ tham mình chạy đây từ chạy buôn từ sang dân trí ơ nâng ông bơ là ơ rồi bỏ quật đấy. Và sao chuyên quật ơ dân rập liên riêng rập rồi đồ là thiệt tiền. Thì cái đây là ơ để quật liên nâng dân trí ơ dân cửa rút dân rập am dân chết đất nạch na lên mà nu là ơ chẳng tới. Nè, thế nè. Và nâng đâm bây cũng chặt băng nâng thì cái đây chẳng này nâng không chặt băng dân phó. Đâm bây miên là tắc hạ thiệt. Thiệt ơi, tích tật cấp.
nông chất là bác dưỡng nông cao viên thì cháy tới lời mà nục lõ mà nục mình lõ nữa cũng khơn cho thịt luôn chứ hơn thêm nè là cháy ai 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 dưỡng bác sát ai ấy có dưỡng cho tôi cái cháy trong để thảm bơ lõ để quạt miến dưỡng cháy sẽ bái chất nâng cho tôi chuyện trọt chuyện bạc cho tiền hay rọt an đây cháy cục đấy nục lõ mà nục miến cháy tăng nhu đâm khôn miệt đa bây đa cất tùm ra miệt đa được đa quất sắp rốt chẳng ớt ấy chẳng tới rưu cơ thả bạn châu căn nuốt bố chìa bát tổ chức miền khua bị nây là o miền hệ rệ ao tập bạc nghe rô nắng hệ tiền ấy tập tổ chức là o hay dân tới toàn chất nâng lốp đây là o an tệ thả lốp nâng anh sắp đây là anh sắp rít quân anh chắc cũng hông anh mà đoàn tí đoàn chẳng sắp lốp là hồ anh nâng hãy ta sắp tí khẩu nẹ miền xe bát á bát bát á tiền để sắp hốt đoàn tới ai miền tế á sau áp miền tây á miền tây tây đi miền tây đi quân ta đi khâu này miền tây nó ba tây tiệt á nằng với a tây chẳng đến nà anh ấy đang xa dân dân mơ để luôn dân nói chuyện mơ để luôn dân ấy bờ mẹ nâng anh che ai o bờ nai bờ nóc lơ tay lơ chân chỉ phu chỉ khne anh chứ lọ nấu không lọ áp ba mơ tây tiệt đấy trong đời tha mà nấu nâng giang mây chỉ mùi nè tây giang mất chỉ mùi thua vì này, giang mất chỉ mùi sạch nà, giang mất chỉ mùi sạch phần trà rầy, dân ớt bàn mơ ta đông tình lệ ấy. Anh ấy nói, để miên tốt nóng chỉ vết nâng, ngớp, xây sạch, thì các ba mình rút đi ở ba giờ thôn, thì vọt ở sáng xá, nơi cái lại nâng nó đến, nơi cái lại nâng, dưới lấy chẳng đến. Thì chứ nói dân đập được thôi, chẳng dân riêng thua, dân trai tịch sạch. Được chứ nói nói, mà nút đây mất lõ, cứ... mình lõi cho mùi dân thông, mình lõi cho mùi nẹ đã tây thông chẳng thơ. Bạn đã tây cho mình lúc mình lõi, mình lõi cho mùi dân. Thấy, dân cơ vi mình chay thay cho mình lúc mình lõi cho mình lúc ả trọng thơ mà đó ả tê đỉnh. Rồi mơ ở dưa đó là chất thần đàn, mơ ở dưa đó ca rục rực, sọc rục. Nà, chẳng sợ rục gì đây mà mà lúc đây là o cứ là o chỉ mua dương thong là o chỉ mua nhẹ đặt tay thò giờ đấy chẳng nè ấy mà lúc đây mình là o nữa cứ mình là o chỉ mua dương thong mình là o chỉ mua nhẹ đặt tay thò năng phải dắt ở men tên còn ai cầm tay là o chỉ mua dương thấy đi mình say thật quật là o nữa phải dắt ở men tên còn ai cầm tay mình là o chỉ mua dương thấy đi mình say thật quật là trọ nữa đặt ba đấy chẳng nè năng chẳng ai miền này từ lông từ lê ai to từ tiệt na hay từ phố đến miền từ đây nông kỳ vật nơi nông sang giúp tình trái sạch kia thở vẽ cao sau là sang giúp chụp chia vẽ thêm na nơi nông chia đệ là sầu chia đơn đến từ sầu thân đại thì phụ chia đơn rồi bỏ rồi ba phạm sê là tị cao sòn năng từ sâu trong nó miền sập rốt hai chân miền sập rốt miền về cái đây sập đau miền trong đồng thọt từ đồng o bật đau đồng o bật trong ấy ta này xem một cái ná sầm đai đồng o bật sầm đa chuyện âm ti rồi bạn phát thế này tiếp cao xa tôi thả riết trong cha rạ bờ rọ ấy nâng dần na dần na tại khi đồng thọt tới bây giờ miền kia bờ ông trong ra sầm đai ha ta để bỏ phết đây chỉ nhẹ này trục trùng tiếc bỏ được khâu cam ở tuân dạng đi mùi dạng đi mùi ấy chẳng mình nghe bàn coi mình nuốt đâm mình nuốt phết được cất hầm một quên đi chỉ treo ra hòn một quên đi chỉ nhẹ đào trùng đây ra hạt chỉ nhẹ ấy dạng nào luôn mình nghe đâm thế nè bán phở ông phở đầm miền thế phở ông trùng ra sầm đai một tí ca đâm một quên buồn phù nè nồng nâng đến nè từ mà hạ bỏ tết đằng mẹ miền sơn đại ca này ruộng nề đến sang qua sen nè thao mà hà rìa chết xây lắng về thì tập phèn gặp bay đằng sơn đại ca này ruộng nề nè đại nồng đại đó cái lại nắm lục xê lục xê khó hay bàn lục tất cả thì thằng cái nào ấy nhé
cài thì thằng sao lột cài rồi nòng lại nắng trời luôn tình trạng thì nhiệt nhau mới tới ập bàn tới tìm địch thì thằng sao lại nắng lột tê sang về tiền nè nó không sọt tù người thằng tích lại nó sọt so chuyện nói về tay chỉ sang quá xem nè sang quá trên cài nơi ruộng thế này nắng lột cài trên cài đã hàng sao chẳng qua nè cài nơi ruộng thế này nè cứ đời từ đây lúc ông trông bị chết thật xây lắng về thì tập tên thì nó gặp bấy đằng xe đằng thần là đằng mềm xe rưu ọt xe đó nó trông từ đây chẳng á bởi cả nơi ruộng kia nè bởi lấy ra sang qua xem nè thao mà hà rưu chết xây lắng về thì tập tên nè cứ tỏ ông trông đánh tỏ rốc tới lên bà tạp xe nè tị tuần đấy còn trông bị chết nơi trông thì cái đấy nó còn trông chết hả cái đấy đấng nông ca vên mẹ đấng nông ca chạp thế là nơi chỉ vui khía lắm á cần phải cái đấy nơi nông ca vên hãy ca vên ấy cả đấy cái đấy phơi tục nông chặt tiệt bản đằng mình mẹ đấng đòi mình bán phơi tục nông chặt thế đấng đòi bằng nga mình mẹ đấng đòi ở bằng nhà thế là nên cái đấy chăng tiền mà dân mẹ chơi xa ui quạt nó ngọt nữa nè tâm ban luôn nơi chú mùi xin phóng tâm chụp xin tích xa là quạt nâng anh xa xa dân tích xa mà luôn lọ nè tâm lên chỉ đô nè ui chật lọ nè bật nắng tha kê lọ bà đấy thế nè ạp biệt xùm đây dân nè bà giác nó kìm xa xa bà quê đầy cua nền tế dân ọt đâm ra bà quê nâng cua nền tế dàn mà mình là o dòng mấy phút bất dòng mấy ở khó ở khơi dòng mấy dòng ớt đâm thông sao bây giờ sao bà ra à nâng ấy sẽ lệ nổi rộn đôi chứ chẳng đồng lệ đến bây giờ bây mấy tên nó bị xin đầy dưỡng thế bà thua xin đầy chẳng ớt bàn cực cư đi chơi rồi nà ớt bàn xin kết sắp xa thì hết ớt đóng sao bây giờ sao bà khơi lại cư nâng tía thấy tươi mà vít nâng tía bà khơi lại tái cư sơ xa đến quật nâng thì dê sẽ rư co quân cha tình đang tập thua ấy chân tới ta qua là chạy giá ca được bớt được bọc luôn rồi đường ấy mùi và nắng sọp lô bạc á sọp lô bạc á hay lô sạc à thôi chân tới ấy trong đời lô nè miền sớ hến ọt bàm dưới ọt bàm khí đất khá ọt bàm thằng kê tì nít cơ râm tệ thả ông bơ con xuông rồi bọc luôn ấy đây bọc bớt không lắm ấy tự xong tới xa rứa có miền tự thê rạ đi ca tu miên tuyên và đáy pháp ấy móc thân nhầm lộp thế nế án nó là tệ xùm đầy tiền miên chấm mà đục non lộp miên chấm chấm tiền át phá rôn cả tu tốc cũng khó đầy nế tây ban pháp ban bình dưới tây kỳ tốt chất tây kỳ khăn tây kỳ tốt tây kỳ tốt cả nông công tuôn miên tuyên ạc rõ ạc rây nâng ai nâng ai tên ai rừng đại cụ ai à nếp sạc lộp nâng như thế nổ rúa ai bệ phu xong đây mau bệ ma tam phật nói thế nên tia bậc quân để cứu sơ sai luyện nội rốt để chỉ trang tập luyện ai tia xong đây bao giờ lại năng thế này được năng lại năng